І тут раптам моцны грукат у дзверы. Я выходжу сюды, што я, хто? Алло, милиция, откройте, будем ломать двери. Я, доўга не думаючы, дзверы адчыніў, тут же мне, на них бронежилетах, чатырох іх было, с этим, як прожектор, як што там, у вочы, на пол, на пол. Я на пол лёг, тут же раз наскочили, наручники назад, зад закрутили и завели сюды. Я кажу, што якое? Мне показывают протокол, бо, значит, у іх быў протокол на обшук 7 верасня. Я читаю протокол, там, ну, крымінальная справа такая, і бачу, што тут ці то Магілёў, ці то Віцебск, ну, не Мінская, нічого. Што якое? І яны пачалі, значыцца, шукаць. Ну, першае ж, наперш, дзе што звязана з бела-чырвона-белай сімволікай, пошли зносіць сюды і кніжкі, і шевроны, і значкі якісь, і так далей. Там сцяжок нашли на лоджыі. Не сцяжок, а трапачка уже, там, што ён у свой час гады 3 вісеў на флагштоку на вуліцу. І ён за 3 гады страпаўся, а потом я зняў і у куточку паставіў, там стаяў. Значыць, нашоў шарф, один, значыцца, «Динамо» і з «Пагоняю». И потом бачу этот с флагштоком, этот стяжок, я сижу, я же в наручниках сижу, мне запихнул, значит, сюды за рубашку, этим шарфом меня накинул и фотографуе меня, значит, и он, ну, вот змагар, вот, вот, я на него гляджу, усмехаюсь. Вот. Потом он начал, нарват ударил один раз мне там, потом туды-сюды, гитара, я уже там я был, и он убачыў, ну, на гитаре были бел-чырвона-белыя стужачкі, ну, какая моя боевая гитара, схапіў гэту гітару, як ненавижу, і начал, и разок два стукнул я ей по ложку. Говорю, что ты робіш? Это, говорю, гитара старейшая за тебя, совесть имел бы. Вот. Вот это нормальная гитара, там мне другая испанская гитара висела хорошая. Конфисковали три ноутбуки, телефон, да, вот старые телефоны, там некие, вот, ну, любой значок с «Погоней» и так далее, все они склали, опіс рабілі. Вось. І вот що цікавий факт. Убачили военную амуніцыю сына, які з арміі прыйшоў. Да, это чье? Это уже сын зараз з войска пришел. Начали спорвать шевроны, погоны. Я говорю, что вы робіце? Это сын, это же память. Он пришел с войска. Это не положено. Книжки все поскидывали. Конечно, верхло вот такие. Это крыху вчора жонка прибирала с детьми. И сегодня так уже хоть что-нибудь крыху разгребли. Что зараз з жонкою поехали, сходили в Максим, что купили кавы и цукру. И когда я зашел на кухню, как забрать порошки, потому что без порошков мне, как врач сказал, один раз пропустите, это может быть только ваш апошні день. І мне немагчыма было ступіць. Тут былі крупы, макароны, цукар, мука. І все было так, посуда была звернута, все, что немагчыма было куды поставить ногу. Ну, вот так грубо, нахабно, видать, вот так, у самых таких вот гадких про революцию фильмах, когда вот жандарм вот бере и здзекваецца. Вот один в один такое было. Это молодый там, не ведаю, который и ударил меня доловник, который гитару побил, который, ну, тут, это я не знаю, это такое некое пачварнае аблічча показав этого всього губою. Он говорив откровенно, шкода, що зараз не 37-й. Мы б вас, я говорю, да, было бы добро, вы нас всех отстреляли, что не 37. Вот я просто жалею, что я вас этих, ненавижу, этих БЧБшников, этот. Завезли туда на базу, это революційна ГУБОП. Завезли, спочатку один поговорив, там другий, а давайте ж скажите для БТ, там, чого вас затрымалі, то и другое. Я на хвилины полторы сказал, ну что, их мотивация, что я подписан на телеграм каналы экстремистские. Ну да, я подписанный, на «Буслы летят», там, «Страна для жизни», на іншыя, на нехту. А для чего это вам? Чего вы подписывались? Я кажу, ну, я з любых крыніц хочу інфармацыю ведаць, я жыву на гэтай зямлі, што робіцца і гэтак далей. Вось, БТ телевізора у меня няма. Вось. Ну, поговорили, пачалі за мной спрачацца, пераконваць, што мы все зомбированы, што мы хочам, значит, войны, што мы то, а што гэтыя робяць, а мы праўды не ведаем, а нам лапшу вешаюць і гэтак далей, а захад, ну, вот такое все. А потом нейкі один там Миколай, супрацоўнік, ну, мусіць, звание подполковник, может, полковник, не знаю, ну, видно таки, что уже в годах, 45, что-то ему захотел. А давайте еще поговорим, значит, для БТ. Ну, я с дуру не подумал, что ну, давайте. Он сегодня не хочет мне поставить, а я что в наручниках, а наручники, как видно, все-таки сняли уже наручники, посадили меня каля двери, я буду задавать пытанні вам, а вы будете отказывать. Ну, задавал он разные пытанні. Что вы думаете про Тихановскую, что вы думаете про Бабарыку, что вы думаете про заявление Поздняка, про то. Я тое, што я не помню дакладна, але тое, што я думаў, тое, што насамрэч лічу, як моя асабістая думка, я тое гаварыў, не баючыся. Ну, далей яны отвезли мяне ў РАУС уже фрунзенскі. У РАУСе уже там другі аператыўнік, другі протакол, як быццам бы, за што мне далі 10 100 базавых, што ў гэты час, 29-го, я рабіў пікет. І я протокол пагартаў, бачу, мая лоджа, мои вокны і бел чырвона-белы сцяг з пагоняй. У мяне былі бел чырвона-белы, але з выявай пагоні не было. І я уже калі от сёння на суде, я кажу, ну калі, і как будто два нейкія супрацоўнікі фрунзенскага РАУСа праходзілі, і это яны, іхнія паказанні, убачылі гэты сцяг, это пикет, значится, я демонструю свою грамадзянскую пазіцыю, они постучали, и это оказался я. И они склали протокол, я их в очи не бачу. Они вломились сюды, мордой в падлогу, наручники и так далее, зрабілі верхал у кватэры. І калі я быў на суде, я ім сказаў: «Так калі вы так бачылі, это, па-першае, сцяга я ў вочы не, это не мой сцяг. І сцяга не было 20, учора, яго не было ў мяне. Он давно уже его зняў там 3-4 месяца, на полгода назад, калі уже пачалі шчыміць, уже по абсурду за любое это самое, за шкарпэткі пачалі хапаць людей, сажать на сутки. Я взял и зняў. Но было ж так, яны ж павезлі на Акрэсціна, ну, на ноч там, но Акрэсціна чамусь мяне в гэты раз не взяло. Потому что у меня было пасведчанне інваліднай другой групы. Я кажу: «Я інвалід другой групы». Там што круцілись, двойчы браў это пасведчанне, звяраў, звяраў, і зноў павезлі, ну, Фрунзенскі, вже зноў той же стакан. Я ж думаю, лепш уже пакінем на Акрэсціна, то я хоць на матрасе полежаў бы, і там цеплей. Зноў стакан. Ну, вот в стакане уже таблетки, правда, калі давали, потому что я сказал, врач мне сказал: «Таблетки пропустишь, ну, можно сказать, это будет конец. И криз гипертоничный, и все». Ось такое. У выніку суддя дала, значыцца, 100 базовых. Это амаль 3000 беларускіх рублёў. 100 базовых, мне пенсия 500 рублёў вот зараз с повышениями. А зараз 3000, так это сколько я буду платить? Они же не могут забрать всю пенсию. Я не ведаю, як я буду платить. Ну, хай приходят, описывают, что тут можно описать, калі с того, что еще не поломали. А уже в РАУСе, ну, не, я скажу, что доброзичливо нават эти супрацоўнікі РАУСа. «Ну что, дед, ну что ты там, какие-то пикеты, какие, говорю, пикет, никаких пикетов, туды-сюды». А молодые, так, вот со мной там два ходили, лейтенант, здаецца, і старший лейтенант. І цікава, а што будзе далей? А то, ну, як бы жывыя людзі, ёсць, в любом асяроддзі ёсць больш-менш чалавек, які хоць у рамках прыстойнасці сябе захоўвае, а ёсць, который вот на этом нутро этот вылезае, з яго прэ. Ну, это самые паскудные люди. Что в такой ситуации я мог бы и сам себе параіць, і іншым, хто глядзіць это інтэрв'ю? У такі цяжкі час трэба намагацца захаваць самае чалавечае ў сабе, не здрадзіць і застацца ў любой сітуацыі чалавекам. Будзеш ты на зямлі чалавекам, будзе Бог над табою, і все будзе цудоўна. Наша возьме. Рана ці позна все гэта скончыцца.